Dan gol dari Tornado kali ini. Dari Tornado kali ini. Skor sementara menjadi 1-0 untuk kemenangan Tornado atas Akor Muda. Bocor dari belakang. Halftime. Kebanyakan tembakan tadi. Ya, bagus. Datang orang terus Jas. Jas, lawan Jas. Official sa tanding tanda na yan.
DSS Sido. Siap. DSS sebelah timur. Bola. Ambil Jas. Bola. Bisa semua. Jam tenang. Hampir saya salah. Lari. Start. Salam. Lapo. Oh iya. Ya, oke, siap. Tenang. Ayo semangat yuk. Siap. Irfan kemana Irfan itu? Ayo. Benar. Kena Jas, kena. Masih. Kasih dong. Tekan Rizky. Ayo. Jas, tangannya Jas, gak main Jas. Bakar. Epis. Lawan. Free kick kita lihat dari ini. Dari Akor. Ayo.
10 dipersiapkan. Setelah ini Putra Rajatri Akor Musta 10 dipersiapkan pertandingan terakhir. Itu nanti kita dalam 2 Kenapa? dipersiapkan U12 Cermi WSBD Kasepati bergabung berhadapan dengan Persija. Dipersiapkan pertandingan terakhir. Kenapa? Kontrol pinter. Rizky main Rizky. Dapat. Kemana? Nuntut. Balik. Terus terlibat. Terus. Kasih Tin. Ya Tin. Terus. Kami. Lap. Lanjut panjang tadi berikan tanda berakhirnya match dengan skor 1-0 untuk kemenangan Tornado atas Akor Muda. Terima kasih telah menonton.